द नेक्स्ट जनरेशन टुडे इज टॉकिंग अबाउट ROIs। उनको जवाब मिलता है नहीं जी, ये तो ऐसे ही होता आया है और ऐसे ही होते रहेगा। अगर ऐसे ही होता आ रहा होता तो आप आज ग्रो कर चुके होते। अब आप बोलोगे नहीं मैं तो ब्लिंकिट यूज करता ही नहीं। अब क्योंकि आप ब्लिंकिट यूज नहीं कर रहे इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया नहीं कर रही है। एवरीवन टुडे इज टैपिंग ऑन ब्लिंकिट फ्रॉम समथिंग एज बेसिक एज अ टूथब्रश टू समथिंग लाइक एन ऑल आउट। तो आपको ये डिफाइन करना है कि आपका एक्सपीरियंस का फायदा होना चाहिए फास्टर डिसीजन मेकिंग में। आपका एक्सपीरियंस रोके ना डिसीजन मेकिंग को। देयर इज अ वेरी थिन लाइन। हाउ कैन यू यूज योर एक्सपीरियंस टू योर एडवांटेज? Most next gen in the family business are obsessing about sales, strategy, AI, and whatnot, but no one is talking about the average size of your team. No one is talking about how old is your team. Because if you're 30 and the average size of your team is 52, you're not managing a team. You're managing egos, you're managing decades of old habits, you're managing experience, you're managing resistance. And that determines whether you grow, you stay stuck, or go down. So today that is exactly what we will talk about. Why it matters, the average size of your team and the average age of your team. You know, as an entrepreneur, as next gen in the family business, we have to train ourselves. We have to remind ourselves again and again. And we have to learn how to deal with people who are 55 and also with people who are 24, because we lie somewhere right in the middle around 30 and 40, mid 30s. So this video is targeted for those. It's not targeted for 23, 24-year-old who's just in the business. Okay, you're too young to get this video. And if you're 23, 24, your job for the next 5 years in your family business is to learn, watch and learn for the next 5 years. However, if you're above 30 or more than 30, watch this video carefully. Now I'm not saying कि अगर आप 25 साल के हो या 30 साल से कम के हो ये वीडियो मत देखो। हो सकता है आपका बड़ा भाई हो या बड़ी बहन हो 30 साल इस ब्रैकेट में, आप उनसे शेयर करो वीडियो या उनको साथ बिठाओ और उनको बोलो हे लेट्स वॉच दिस वीडियो टुगेदर। माय नेम इज अंगद एंड आई एम इंडियाज number one family business consultant for the next generation in the family business. And I share what they don't teach you in business schools, what they don't teach you in webinars, workshops, and seminars. I share my 16 years of experience. I share what I've read in countless books, more than 160 books that I've read, and what mistakes I made and what I learned from those mistakes. And it's been an exciting journey so far. So let's get right on to it. So why does the average age of your team matter? See, age is something that determines, yes, experience. Yes, for sure. Age also determines आपका क्या एनर्जी है, क्या स्पीड है, किस स्पीड से आप काम करते हो, किस स्पीड से आप प्रोसेस करते हो कोई भी नई इन्फॉर्मेशन, या वो इन्फॉर्मेशन रिजेक्ट करते हो. दिस इज व्हाट एज डिटरमिन्स. You know, you want to, one of the most common projects that any next gen takes up when they join the family business is implementation of ERP or SAP or some kind of systems. And the resistance to that change, the resistance to execution of those systems is where you will see how acceptable the younger generation is. आपकी जो middle level या junior team है, how acceptable and excited they become when you are executing a new system or a new technology versus how the oldies take it. I'm sorry if you're an oldie and I'm saying the word oldie and you don't like the word oldie. I would replace it with the more experienced people take it. Now, if you're a more experienced person here who's watching this video, please don't get offended. See, today's generation, if you are mid 50s and if you're working in the same company for the last 20 years, it is great. Your loyalty means a lot to the company. However, at the same time, you have to ensure कि आप आगे बढ़ रहे हैं नई टेक्नोलॉजी के साथ. आज जमाना है ब्लिंकिट का. आज ना कस्टमर को 10 मिनट में डिलीवरी चाहिए. आज 10 मिनट डिलीवरी का मतलब है दैट इज द स्पीड ऑफ ऑपरेशंस टुडे. दैट इज व्हाट यू नीड टू डेवलप. दैट इज व्हाट यू नीड टू गेट यूज्ड टू इट. अब आप बोलोगे नहीं मैं तो ब्लिंकिट यूज करता ही नहीं. अब क्योंकि आप ब्लिंकिट यूज नहीं कर रहे इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया नहीं कर रही है. एवरीवन टुडे इज टैपिंग ऑन ब्लिंकिट फ्रॉम समथिंग एज बेसिक एज अ टूथब्रश टू समथिंग लाइक एन ऑल आउट और एवरीथिंग इज अवेलेबल. कल मेरे को एक पेन ड्राइव चाहिए थी, मैंने वो ब्लिंकिट से मंगवाई है. सो जस्ट बिकॉज यू नॉट यूजिंग ब्लिंकिट डजंट मीन यू इनवैलिडेट द कंसेप्ट ऑफ ब्लिंकिट. आई थिंक इट्स अ
concept that we as a country need to learn from, that ये आदतें आज बन गई हैं. Instant gratification is a thing now. तो अगर आपके young leaders या अगर जो next generation है वो आके कोई ऐसी चीज एग्जीक्यूट कर रही है, उसके लिए उसको लाइव करने के लिए या उसको एग्जीक्यूट करने के लिए या उसको एक्चुअलाइज करने के लिए आपको फास्ट डिसीजन मेकिंग करनी है. और अगर आपको क्लियर नहीं है फास्ट डिसीजन मेकिंग कैसे करते हैं, यू कैन गेट इन टच विद मी एंड आई विल हेल्प यू टेक दोस फास्ट डिसीजंस. देयर आर दीज मेंटल मॉडल्स. सो इन फैक्ट आई हैव 3 प्रॉपर मॉड्यूल्स जस्ट बेस्ड ऑन डिसीजन मेकिंग. आई लर्नड डिसीजन मेकिंग कोर्स इन हार्वर्ड यूनिवर्सिटी in the year 2012. I went there and I learned one of these courses from Professor Bruce Hay. He's one of the top professors, but I'm now diverting. This is not about decision making. This is about, again, let's get back to the video. We are talking about the speed of decision making and how if the speed is too slow, you lose. You know, you snooze, you lose. तो आपको ये define करना है कि आपका experience का फायदा होना चाहिए faster decision making में. आपका एक्सपीरियंस रोके ना डिसीजन मेकिंग को. There's a very thin line. How can you use your experience to your advantage? The next generation today is talking about ROIs. उनको जवाब मिलता है, नहीं जी ये तो ऐसे ही होता आया है और ऐसे ही होते रहेगा. अगर ऐसे ही होता आ रहा होता तो आप आज ग्रो कर चुके होते या उस लेवल पे होते. मगर आज आप उस लेवल पे इसलिए नहीं हो क्योंकि आपने आज तक नए तरीके से काम ही नहीं किया. फॉर एग्जाम्पल, द टीम ज्वाइंड व्हेन द कंपनी वाज एट 10 crore. Today the company is at 50 crores annual revenue. The next generation comes, he or she thinks, let's take the company to 100 crores. Now, my question to you as a next generation is, has your team, anyone in your team, worked in a company that is at 100 crores? Or has anyone been in that journey that took them from 50 to 100 crores? If the answer is yes, learn from them. But if you end up discussing your decision making with someone who's never been in that journey, you are, banging your head against the wall because that person has never taken a 100 crore decision. That person has only taken decisions that brought him so far or her so far. The more experienced people, please, this video is not, आपको नीचा नहीं दिखाना मेरे को, आपको गलत नहीं प्रूफ करना. आप सोचो मैं आपको पुल अप कर रहा हूँ. मेरी यहाँ पे सिर्फ ये इच्छा है कि आप समझिए कि अगर आपके जो नए नेक्स्ट जनरेशन आए हैं डायरेक्टर कंपनी के अंदर, या नए लोग जो आ रहे हैं या वो जो लेके आ रहे हैं, वो बहुत स्पीड पे काम करने वाले लोग हैं. वो जिस स्पीड पे अपना आईफोन या एंड्रॉयड चलाते हैं, आप उस स्पीड पे नहीं चला रहे अभी, और उसका बहुत बड़ा कॉस्ट है कंपनी को कि कंपनी नहीं ग्रो कर रही है. सो बैक टू यू द नेक्स्ट जेन गाइज. हाउ डू यू चेक द एवरेज एज ऑफ योर टीम? जस्ट राइट डाउन टॉप टीम members, write down their ages, add it and divide by the number of team members, and do it across all functions: administration, sales, production, finance. Now there are certain aspects of the company where you would like a higher experienced person. Now this higher experienced person, I'm not saying put them out of the decision making. Do have them, because the experienced people have that foresight. They have made mistakes in the past and they can definitely add some value by telling you what will be the impact of your decisions or what will be the impact of the new tech you are getting. But don't put it 100% on them. So take some value from that impact. Be intelligent about it. कितना उनसे लेना है हमें ज्ञान और कितना एग्जीक्यूट करना है ज्ञान. सो वंस यू डन दिस, देन यू लुक एट द लीडरशिप स्टाइल. नाउ अगर आप मिड 30s या लेट 30s में हो तो आपकी काफी टीम आपसे यंग होगी. ये होंगे 25, 28, 30 ईयर टाइप्स के. तो इनके साथ जो आपका लीडरशिप स्टाइल होगा वर्सेस जो आपके 52, 55 ईयर ओल्ड टीम मेंबर है, उनके साथ लीडरशिप स्टाइल होगा, वो दोनों को आपको रेंज आउट करना है. दिस इज वेयर द स्ट्रेंथ ऑफ यू एज नेक्स्ट जेन लाइज. यू नीड टू develop that kind of EQ. You need to develop that kind of empathy for the entire range of these age groups and these demographics. And you have to also get कि यार इनकी education क्या है, कहाँ पे पढ़ के आए हैं. ये इन्होंने हरियाणा बोर्ड किया है, इन्होंने CBSE बोर्ड से पढ़ाई करी है, इन्होंने ग्रेजुएशन कहाँ से करी है, इंग्लिश मीडियम करी है, हिंदी मीडियम करी है. अब आप हिंदी मीडियम से कोई पढ़ के आया, नथिंग रॉन्ग अबाउट हिंदी मीडियम, मगर अगर कोई हिंदी मीडियम से ग्रेजुएशन करी है, आप उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो टॉप लेवल आपका इंग्लिश में ट्रेनिंग्स दें. उनको वहाँ पे यूज करो, उनको आप यूज करो उसके सूटेबल skill set के साथ. And again, I might be getting trolled for this a lot, but this video is meant only for next gen in the family business, and if as long as it makes sense to you,
I'm good. Also, if in case anything rings a bell, or in case you have any doubt anywhere, or in case you want to book a free brainstorming call with me, 10 minutes, do connect with me in the number below. There's a number given in the description below. Do connect with me, and yeah, let's create something meaningful here. So the key point here is your emotional intelligence is always at test. You have to manage the egos of the elder ones versus the juniors. You have to be a mentor to the juniors. You have to be like a coach or a guide to the juniors. You have to develop. So with one of my consultations, we developed a career path for the juniors. So for example, a junior graduate engineer, with a 2-year experience joins the company. On day 0, we are giving him कि अच्छा यार तेरा 6 महीने बाद ना ये रिजल्ट्स प्रोड्यूस करने हैं. एक पूरा उसको कॉर्पोरेट लैडर दिखा रहे हैं कि अच्छा 6 महीने बाद तेरे को सीनियर एग्जीक्यूटिव बनाएंगे, फिर 1 साल बाद these are the results to produce and this will be your designation or this will be your salary package or some kind of percentages. So develop that career path for the next gen of your manager or employee level, and then handhold them. They will not disappoint you. उनके ना दिमाग already बहुत sharp है. And India mein, we have the highest concentration of educated youth. We have to give them a good direction. And it is us who are the middle generation. We are the millennial generation. It is us who will help carve this path for them. If it makes sense to you, give it a thumbs up in the comments below. And leadership, in the end, I would like to say leadership is not about age. It is about range. It is about how to manage that range, and it is about, if you can't connect across these 3 generations. Now, I have friends who are 55 and I have friends who are 16. I play tennis with my friends of these age groups. I hang out with these age groups. I go to dinner with these range of age groups. So we have to learn to build this kind of relation across generations and maneuver and work according to their mindsets. So thanks for watching this video, guys, and why don't you put the average age of your team in the comments below, and yeah, looking forward to connect with you someday. Bye.